Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Milletni qayğırmaq, Vetannı qayğırmaqtır. Yani bizim bugünki mevzumız kene milliy areketke bağışlanacaq. Ve bizim programmamıznıñ musafiri, milliy areket iştirakçisi Muzair ağa Reşitovdır. Muzair ağa, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sizge Qırımda doğmağa qısmet oldı, amma başından yaşamağa qısmet olmadı. Mına bu ebet deşetli cinayet epimizniñ başımızğa tüşti, sürgünlikke oğradıñız. Bir qaç laf, qayda tasil aldıñız, nenen oğraştıñız, milliy areketke nasıl qoşulğanıñız aqqında bizge tarif etseñiz. Qırımdan bizlerni çıqarğanda men dört yaşında edim. Balaqlava rayonı Varnavut köyünden. Köyün cemaatı tüşti Özbekistannıñ Taşkent ve Namangan vilâyetine. Men mektepke bardım, oqudım. Soñ eki yıl detdomda oldım. Ebet, o vaqıtta babalarımız trud armiya cıyıp alğan ediler, aqaylarını degeni, bizim babamız bu sırada. Eki yıl detdomda oldım, anam çalışadı onda uborşitsa olıp. Soñdan babamız keldi trud armiyadan, ana öyle etip, bizim qorantada, çoq balalı qoranta, sekiz bala edik. Mına bugün de bugün al-denemiz sağ-selâmetmiz. Ebet, pek ağır vaqıtler edi o. Çoq şeyler körgendirik. Bugün de mına bu künleri körgenimiz içün Allağa biñ şükür. Östik, oqudıq sovet vaqtında. Armiyağa aldılar. Üç yıl armiyadan soñ bir yıldan çalışıp kene işke kirdim. O vaqıtta çoqusı bizim vatandaşlarımız mına bu Fergana vadisinde nefterazvedkalar bar edi, Özbekneft sistemasında. Riştan degen yerde, Palvantaş degen yerde, Yujnıy Almaşık degen yerde ve ilâhre. Bizimkiler pek çoq burovoylarda çalışardılar. Bu neft, gaz qıdırıp netip işte, obedineniye Özbekneft sistemasına kire edi. Çalışıp netken soñ meni institutqa yolladılar. Birinci kurstan Özümizniñ qırımtatar balalarınen tanıştım. Ebet, oquysıñ, balalarnıñ bir-birinen yaqında netkenler adlarını bilesiñ, amma bir on, on beş adama bir başlıq oladı. Mına biz Politehniçeskiy men geologorazvedka fakültetinde olğanımda, o vaqıtları İsmet Recepov degen mehfak, mehfaktan, soñ Ülker degen himfaktan, a o kak bı bir Zveno başlığı dayın, barıp bir informatsiya alıp netkende, soñ biz toplaşqanda netkende bizge haberdar etediler. Bizim o vaqıttaki işlerimiz ne yapardı? Aktsiyalarğa çıqmaq, çağırsa, soñ bu informatsiyalarnı oqutıp bizler bildiredi, biz de soñ başqalarına netedik degen dayın. Vot. Ebet, bayramlar olsa, yaşlar, studentler Toplaşıp, tanışadıq, netedik. Ebet, öyle vaqıtler de oldı, bu, men aytqan institutta oquğanlar nedizde, mına şunı ağa-qardaş Enver ve Nariman Hayredinovlar bugün de bugün sağ-selâmetler, Qırımda yaşaylar. Çoq balalar bar edi, ve bile qatnaşadıq. Mına, misal içün, ne vaqıtleri çıqadıq nege, Mayovka degen şey oladı. Mına bu bir gruppa, demek, daje yecerisini mında netip, öyle körüşüvler etip, bu bizni bağlay ediler, nete ediler, birleştire edi degen. Birleştire edi, doğru. Vot. Soñ, institutnı bitirgen soñ, ebet, o vaqıtta biz yibereler çalışmağa. Ebet, çalışasıñ, er kes çalışqanda endi uje özüñ aqranlarıñnen bağ tutasıñ, amma uje başqa yerde bu milliy areketniñ nesini devam etesiñ degen dayın. İnformatsiyalarnı dağıtıp, ya podpisler cıyıp, öyle vaqıtlar oladı, şto mına saylavlar vaqtında, saylavlar vaqtı, o sovet vaqtında saylav uçastkasında cedveller turadı. Azır cedveller, familiyalar, şimdi o şey yoq. Biz kirip olar cedvellerden kak budto özümizniñ soyadımıznı qıdıramız da. Niyetimiz, qırımtatar familiyalarını tapıp, olarnı yazıp, adreslerini etip, olarnen bağ tutmaq, netmek, avle işler de netledi. İşte, mına, böyle aytsam, bir asıl, belkim işanmazlar bu şeyge degen dayın. Niçün işanmazlar? O yılları, bu altmış üçünci yıldan, 63, 64, kak raz bu ayaqqa turıp, qaynağan vaqtı. Qaynağan vaqtı. Soñ uje 67-de Ondan ögne de vardılar Moskvaya, amma no 67-de uje temeline bizim büyükler, rehberler degen dayı varıp, netip, körüşip. Mına Özbekistanda eger çalışmağa degende, bilesiz, Özbekistan pamuqnen oğraşadı. Bizim çoq adamlarımız onda çalışadılar. Bu nefterazvedka degenim. Kene demi aytıp keçtim, Özbekistannıñ çoq yerlerinde neft-gaz qıdırıp netkeni bizim adamlarnıñ pek çoq, burovoy master, burişikler, seyircilerniñ arasında belkim sağ-selâmet olğanları vardır, Tacikneft, bizim qırımtatar balaları, çoqusı, o masterler, çoqusı bizimkiler edi. Bunlar Ya işkir halq olğan ne işin soñ, tap, e. ağır işin nesinde degenler, becerip netken vaqıtlar. Vışka montaj degen şey bar edi, bu burovoylarnı qurıp netmege, qarmalamaq. Mına, misal içün, men endi oqup bitirgen soñ, Özbekneft sistemasında çalışqanda, uje kak injener olıp netkende, bir skvajina, beş yarım biñge truba tüşürile, na svarka. Sovet ükümetinde vaqıtta birinci kere bu şeyler yapıla. Beş yarım biñ çuqurlıqqa biz qatnaşqan edik. Bizim halq asıl da bayağı Orta Asiyanı köterdi. Türlü zenaatlarnen çalışıp keldi, stroykası olsun, pamuğı olsun, nefterazvedkası olsun, şahtası olsun. Bütün bu yerde. Bayağı potentsial degendayin issemizni qoştı bizim halq. Şimdi ise bizim mühbirimiz Fatime Seydametova azırlağan leyhanı seyir etiñiz. Halqımız ğurbette yaşap, çoq şeylerni ğayıp etti. İlk evelâ, aziz ana toprağını, yaqın insanlarını. Yıllar devamında icrette yaşağan vatandaşlarımız çoq qıyınlıqlarğa oğrap, urf-adetlerimizden, aq-uquqlarımızdan ve daa çoq müim olğan şeylerden marum oldı. Afsus ki, sağ qalmaq içün de küreşmege mecbur edi. Tamam bu vaziyet qırımtatarlarğa küç, irade, sabır qoşqan ve, eñ qıymetlisi, Vatanımızğa olğan sevgi duyğusını arttırğan. Programmamıznıñ bugünki musafirimiz de o qıyın künlerniñ şaatı oldı. Vatandaşlarımız kibi onı da er vaqıt Qırım meselesi raatsızlay edi. Ta studentlik çağından başlap o milliy areketiniñ faal iştirakçilerinden birisi olğan. Halqımıznıñ ruhunı kötermek içün nice-nice işler becerildi. Qırım toponimikasına da ayrı diqqat ayırılğan edi, çünki sürgünlikten soñ yarımadamızda çoq deñişmeler yüz berdi. Müzair ağa, siz Vetanğa qaytqan soñ bayağı bir şeylernen oğraştıñız. Mına bu bizim halqnı çoqtan-çoq raatsızlağan reabilitatsiya aqqında spravka meselesi. Men bilem, sizde bu aqta aytılacaq malümat çoq. Bizim teleseyircilerimizge bunı tafsilâtlıca aytıp, tanış etiñiz. Spravka reabilitatsiya meselesi çıqqan soñ, peyda olğan soñ, elimde Özbekistandan ketirilgen arhivniy spravka bar edi. Onı netip, arhivniy spravka reabilitatsiya men bundan aldım. Spravka reabilitatsiya. Ondan evelsi, ondan evelsi, bir vaqıtları bunda Ukraina vaqtında bizlerden soray ediler arhivniy spravka. Arhivniy spravka reabilitatsiya. A, deportatsiya. Soñ Onı qaydan ala ediler o arhivniy spravkanı? Mından, Qırımda berile edi. Qırımda, mına arhiv NKVD, onda bu malümatlar bar. Bunda bar informatsionnıy tsentr pri MVD. O vaqıtta böyle oldı ki, arhivniy spravka bergende maña öyle bir qolaylı oldı ki, körsettiler kartoçka. Mına bile er bir Qırımdan çıqarılğan qorantanıñ kartoçkası bar. Bu kartoçka 18 mayıs 44 dörtünci yılı toldurılğan. Kartoçka Er bir po učetu qorantağa. spetskontingenta. Da, da aytıla, Kim? soyadı, kim, yaşı. Sürgün etilgen. Sürgün etilgeni, qaysı köyden, rayon. Bu kartoçkanıñ artında da mal-mülkiñ, ne bar, sığır, eçki, qoy, Köy soñ hocalığında kimler ne olsa, armiyada, e. kimler türmede ya da başqa bir malümatlar olsa, onı da bildirmek kereksiñ. Tibinde ana sürgün etilgen adamnıñ büyükleri qol qoya. Felâncı qorantadan dört adam keldi, vot, sbornıy punktqa degen dayın. İnformatsion tsentr hadimleri episini bile malüm, bundan kartoçkalardan alıp, mına bile şekilde kompyuter nesine kirsetkenler, cedveline. Er bir Biz köy boyunca. Kompyuterde, mına bizim köyün, mıtlaq, Varnautka köyün, mına men elimde körsetkenim cedveli. Glava semyi dey bunda, qaç yaşta, adı, nesi, Oğlu, qızı, qaç adam. Oğlan, qız, qaç yaşına i er bir qorantanıñ özüniñ kartoçkası, nomeri bar. Bizim qırımtatar halqın 100% Qırımdan çıqardılar. Demek, mına bunda olğan arhiv malümatlarına esaslanıp. Bütün malümat arhivde bar. Er bir köyden çıqarılğanda bu şeyler bar. Buna esaslanıp versek, Qolay olacaq. Qolay olur Em edi qolay, adamlarğa. em qısqa vaqıt içinde. Bizim, az olsa da, deputatlarımız bu şeyge toplaşıp, birleşip, kesin bu şeyni, sualni nege qoyıp da, bir yerden veriñ, mına buna esaslanıp veriñ, baş kütmeñ. Doğru. Çünki Bu şeyni keskin şekilde. Çoq sürgün olğanlar endi yetmişni keçip, seksenni keçip. Öbür dünyağa kittiler. Endi yetiştiramadılar almağa. Yetiştiramadılar. Bu cedvelni baqıp, men özümizniñ köyümizniñ, demek, bile yaptım. Özüm aqranlarım o vaqıtta beş yaşqaca qaç adam, qaç bala, Statistika. on yaşqaca qaç bala i ve ilâhre. Demek, beş yaşınaca 34 bala bizim köyden. Şu sürgün olamız. Eñ qartları, gde-to 67 yaşındakiler, bir altı-yedi adam. Aqaylarını cıyıp alğan ediler, aprel ayında turdı armiyağa. Aqaylar yoq edi. Yaşlarını, Anda oğlanlarını. balalar, apaylar ve Qaldılar qartlar. papay, e, apaylar, balalar, qartlar qaldılar işte. Öyle olğan edi. Aytacağım, mına bu spravka o reabilitatsiya, mına şimdiki, mında yazılğan, biz çoq yılları deportatsiya, deportatsiya dep aytadıq. Özümiz de Yañlış. netmey, yañlışım da. Lâkin Rossiya nesli keçken soñ bu spravkalarnı vere na osnovaniyi zakona Rossiyskoy Federatsiya ot devyanosto pervogo goda var öyle zakon. Bar. Vot. I mında da öyle yaza, na osnovaniyi statyi pervoy zakona Rossiyskoy Federatsiya ot vosemnadtsatogo oktâbrâ devyanosto pervogo goda Nazıvayetsa, o reabilitatsiya jertv politiçeskiy repressiya kategoriya. Yani biz deportirovanıy degilmiz de, biz jertvı politiçeskih repressiy, yani repressiyağa oğrağan. Büyüklerni repressirovanıy dep saya, a bizlerniñ balalarını kak kak nahodâşçiyse vmeste s repressirovanımi po politiçeskim motivam roditeляmi v ssılke. Öyle dep berile bizlerge endi. Bu bir mesele. Ekinci mesele, men bilem, siz çoq yazasız, Qoşulasız. Siz asıl mına bu initsiativnıy gruppanıñ bir iştirakçisi olasız. Ondan da ğayrı, faal iştirak etken soylarından. Vatandaşlıq meselesi tura bizde, doğrumı? Toponimiya meselesi. Bular pek müim meseleler. Bu yolda nasıldır deñişmeler olamı, yoqmı? Men bellesem, bu ta Ukraina zamanından Mına, başlanğandır, e? 20 yıl içinde bir yedi-sekiz maqale yazğandırım bu toponimiya meselesinde. Öyle yapayıq, böyle yapayıq. O vaqıtta meclis bar edi, mecliste pod egidой meclisa dep aytatın etedik amma, amma yerden bir şey qıbırdamadı. Eki kere bir on beş inisiativ, on beş adam Qırımda doğğanlardan bir üç-dört yıl evelsi inisiativnıy gruppa yapıp, Başta Ukraina prezidentine yazğan edik mektüp, bir-eki mektüp. Mına bu meseleler boyunca. Toponimiya meselesinde qulaq asmadılar. Soñ Rossiya keçken soñ, endi Rossiyanıñ prezidentine üç mektüp yazdıq, mına, üç mektüp. Aldıq qarşılıq. Soñ neden Moskvadan alğan malümatlarını Biz yazdıq mında Ruslan Balbekniñ adına zamestitel Soveta ministrov birinciden, ekinciden predsedatel komissiya po reabilita po etim samıy repressirovanım. Yazdıq mektüp, şu mektüpte körsettik, predlojeniye, zameçaniye degen dayın. Toponimiya boyunca. Toponimiya meselesinde aqqında açıq mektüp, otkrıtoye pismo degen dayın yolladıq. Bizge haber etiñ, ne yapıla bu toponimiya aqqında dep. Çünki daa yaqınlarda aytıp yüre aytadılar, gde-to bir bir biñden ziyade köylerniñ adını. 1400 köyün adları eki tilde olmalı. Bu toponimiya, bizim köylerimizniñ adları, bu bizim tarihimiz. Amma özümizniñ nelerimizge, hadimlerimizge, çinovniklerge, nege mına bu sözüñ deportatsiyadan vazgeçmek kerek, repressirovannoye. Ondan qullanmaq, bu söznen qullanmaq kerek. I asası bu spravkağa esaslanıp dep. Vot. Bu toponimiya degen pek büyük müim mesele. O, halqımızın, a o ecdatlarımız qurban olğan, sürgünlikte qalıp ketkenlerin nelerin degen hatırası içün tiklemek kerek bu şeylerni. Biz bunı, a bu özümizin cemaat, demek ki, gruppamız bu işni biz toqtatmaycamız. Mında daa başqa taraf da bar, baqıñız. Olar toponimiya degende tek köylerniñ adlarını deñiştirdiler. Dağlarnıñ, deryalarnıñ, özençiklerniñ adları qala berdi. Doğrumı? Mına bu Qarasuvbazar rayonında Karasövka degen özençik aqmaqta. Onıñ adı Karasövka degil de, o Qarasuv da. Qarasuv. Mına böyle şeylerge de bizler emiyet bermek kerekmiz. Anda bir zamanlarda karas olğan eken. Bu ebet olmaycaq bir laf. O qara suv degeni, tamam mına bu baarniñ başlarında nomay suvun kelgeninden peyda olğan serlevadır, qara suv. Şu sebepten mına böyle ince-ince şeylerge de bizler mıtlaqa qulaq asmaq Doğru kerekmiz. aytasız, doğru aytasız. Çoq şeyde özümiz qabaatımız var. Qabaatımız. Çoq şeyde özümiz qabaatımız. Lâqaytlıq. Doğru. Dembellik, lâqaytlıq. Ne aytqandayım, perde artından baqıp oturmaq, a şu şimdiki zamanda. Biz sovet vaqtında Küreşip keldik. 50 yıldan ziyade sovet vaqtında küreşip keldik. Ukrain vaqtında endi bilesiz bu yerde nasıl olğan meselemiz, nasıl ne etedik, küreş devam etile edi, amma. Bir şeyge Amma o episi kene irişmey de edik. lafta Da, edi, da. doğrumı? Öyle de qaladı. Er E, yıldan rezolütsiyalar aytılğan yerde qala edi. Demek, şunı endi kene de özümizniñ küreşimizniñ toponimiya meselesi olsun, topraq meselesi olsun, grajdanstvo meselesi olsun, kâğıtlar Moskvağa evel kibi yazıp, kâğıtlarğa kollektivniy olamı, individualnıy olamı, kâğıtlarnı yazıp, netip, soñ körüşüvlerde Netsek, o vaqıtta neticesi, ğalebe qazanmaq mümkün. Amma birisi yapar da, men çetten baqıp oturım deseñ, o netmey. Tem bolее şimdi biz parça-parça olıp kettik. Ne yapmalı? Bir on, on beş dane teşkilât bar. O teşkilâtlarnıñ da çoqusınıñ adı bar. Beş-on adamdan teşkilât yapalar. Ebet, milliy areket neleri oña qarşı. Birisi o yana çeke, birisi bu yana çeke degen dayın etip. Öyle, öyle Bir bizler toplaşmaq bir de bir. kerek. Menim fikrimce, bir Bugünki künde, misal içün, menim tekrim, bir koordinatsion sovet olmaq kerek. Qırımtatar halqınıñ bir koordinatsion sovet, endi şura da, şurası olmaq kerek. Bu teşkilâtlarnıñ bir ne olmaq kerek, bir areketlerini doğru yolğa qoyğan. Qırımğa kelgen soñ, elbet, mına, halq Köydeşler körüşüvini keçirip başladı. Bu da pek bir müim mesele. Bu bizim halqnı saqlap qalmaq, birleştirmek, Adetlerini basamağı unutmamaq, da. eyi. Mına, misal içün, bizim köyde, Varnıtka köyünde, er yıl köydeşler körüşüvi keçiriledi. Mına bu on dörtünci yılı çıqarılğan, mına, halq, cemaat toplanğan, bala, çağa, öyle resimge tüşip, şenlenip, köylerini, ondan haber alıp, qartlardan nelerini öyle etip saqlap qalmaq maqsadınen. Endi toponimiya dep aytqan vaqtımda bir şeyni hatırlatmaq isteyim. On beş adam dep aytıp keçtim, bunı mıtlaqqa bir beş denemiz, a kak ispolnitelnıy organ degen dayın, mına, bu resimde bar olar, bu Ukraina vaqtında biz, o vaqıtta kösterdi, Rada dedi, onda varıp bu meseleni köterip momenti degen dayın. Kene de şu Arqadaşlar, şunı mına bu Rossiyada yazıp, uyan, buyan bu toponimiya meselesinden oğraşamız. Bu şeyni iç toqtatmaq kerekmey. Mına bu çoq vaqıttan berli böyle bir laf yürsetile, sanki de bizim halq endi Vetanğa qayttı. Yani deyerlik bütün qırımtatar halqı Vetanğa qaytacaq soyları episi qayttı, em de qaytmağa adam yoq. Bu siziñ fikiriñizge doğru lafmı, yoqmı? Soylarım da anda, Özbekistanda. İ daa bir şey aytmaq isteyim, biz de özümizge köre bir monitoring deyler, haber etemiz o yandan, bu yandan. 100 biñ degil, onda doğrusını aytmaq kerek, bir 30-40 biñ adam vardır, Özbekistannı aytam men. Lâkin er kes kelmedi daa Qırımğa. Küreşimizi mına bu üç-dört deputatlar, epimiz toplaşıp bir fikirge kelmek kerek i prezidentnen körüşip fikirlerini açıqtan-açıq aytsın. Aytqanlarıñız ebet bek doğru. Buña yaşlar da qoşulmaq kerek. Bularnen bağlı siz bizim yaşlarımızğa nasıl nasiat aytıp olur ediñiz? Yaşlarğa şunı ne aytmaq isteyim, Qoşulıñ, mına ası, mına Qırımda, işte men endi 20 yıldan ziyade bunda Qırımdam, körünmeysiz, bir toplaşuvlarda, bir mitinglerde, nelerde körüşmeysiz, studentlerge aytam mıtlaqqa, yaşlar, size qalacaq Qırım, siziñ, bizden soñ sizler netecesiz, iş alıp baracaqsız, qoşulıñ, a büyüklerden bilgiler, olarnıñ bilgen şeylerini, başqa nelerini ögreniñ, Vatan içün küreşni devam etiñ, çetten baqıp oturmañ. Qırım içün ne qadar ecatlarımız sürgünlikte qalıp kittiler, olarnıñ hatırasına bile bu şeyge qoşulıñ. Men bellesem, olar qulaq asarlar. Ebet, o qadar adamlar qurban oldılar bizim Qırımğa qaytmamız içün. Biz de bugün öyle pervasız alda oturğanımız, bu öyle bir ruhset etilmeycek Yañlış bir yoldır. Mına bizim keleyatqan saylavlarımız, qısmet o sentâbr ayınıñ on sekizinde. Çeşit türlü laflar yüre bu saada, bu aqta. Adamlar, baracam, barmacam, qoşulacam, qoşulmaycam. O qadar yıldan berli siz areket etesiz, qoşulasız, bayağı meselelerniñ yollarını tapasız, köresiz ve ögretesiz. Bu saylavlar aqta nasıl tevsiyeñiz olur edi? Halqımızğa. Men añlayım, er kes özü qarar qabul etecek. Amma episi bir, men bellesem, çetten aytqan adamnıñ lafına ep bir ister-istemez qulaq asılacaq. Sovet vaqtında bile bizler saylavlarğa qatnaşa qatnay edik, tak, qatnaşadıq. O vaqıtta bile şey yoq edi, var, varma degen şey yoq edi. Şimdiki zamanda, ebet, bizlerni çeşit başqa yerden. Ögretkenler de var, varmañız deyler, boykot yapıñ deyler, ne deyler, amma Yoldan urğan o soyları. kelişmey. Saylavlarğa varmaq kerek. Varmaq kerek mıtlaqa. O yerde özüñ baq, çaresine köre, özüñ İstegiñe çıqar, köre da, özüñ sayla. ne de. Amma Çünkün, barmasañ. çünkün yarın bir kün, şimdi mına yaqında olacaq demek Gosdumağa saylavlar, bizim yaşlar, Kelişken adamlar, bilgili adamlar, olar rayon deputatı olamı, şeer deputatı olamı, başqa gossovetke netecekmi, deputat olacaqmı, imza olacaqmı, öyle etip özümizniñ halqtan deputatlarnı saylamaq kerek olacaq. Onıñ içün mıtlaqa barmaq kerek. Bu saylav olsun, kelecek saylavlar olsun, inatlanıp oturıp, ağlap oturğandan fayda olmaycaq. Kerçekten de, endi ağlamaqtan epimiz, men bellesem, bezdik, doğrumı? Endi areket etmek kerek. Ebet, areket etmek kerek. Qoluñdan kelgeniñni yap. Ya da oturıp, nasıl aytayım, bir şey qolumdan kelmey dep oturmaqtan bir şey olmaz neticede. Yahşılıqla, bu inatlıqla başa çıqamazsıñ. Yahşılıqla, aqılla iş alıp barıp, özümizniñ nemizniñ neticeleri, ğalebege yetmek kerekmiz. Er bir tema aytılğan müim meselelerde. Siz mına bu bizim programmamıznıñ soñunda, belkim bizim teleseyircilerimizge ayrıca daa bir qaç kere bir şey aytacaq laflarıñız bardır. Sizde şimdi böyle imkân bar. Sayğılı seyirciler, ağalar! Tatalar, qardaşlar, a bu ambitsiya degen şey bar, o bizni kemire, bir-birimizniñ aramıznı boza. Bu şeylerni çete qoyayıq da, mıtlaqa o çoq yıllardan berli milliy arekette iştirak etip kelgen soyları, endi seksenge yaqınlaşasız, birleşip, qoşulıñ, çetten baqıp oturmañ. Ebet, biz ağır alda qaldıq şunı. Çünki çetten de bizni kemireler degen dayın, aramıznı bozalar. A bize bunda kerek, Qırımda küreşmek kerek. Soñ o yaş partiya diycem işte, yaşlarğa, Qırımın terk etkenlerge. Ebet, öyle oldı ki, şaşmalap, çeşit sebeplerde kitken, Qırımdan kitken soyları oldı. Yaşlar, qaytıñ, soy-sop bunda, Qırım, eñ asası Qırım bunda. Bu yerde bütün aytacaq şeylerni bunda yapmaq kerek, o qapı pencere parlap degil, qanun boyunca. Studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, Muzair ağa. Sayğılı teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Körgenimiz kibi, yapılacaq şeyler daa çoq. Alla bizge epimizge yardımcı olıp, bütün bu meselelerniñ tübünden çıqıp, Ana-Vetanımızda adam aqıllı yaşamaqlar nasip etsin. Bizlernen olğanıñız içün çoq sağ oluñız, efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.